Lub sij hawm thaum kuv tsis tau paub koj, kuv twb tsis paub hais tias txoj kev mob siab lwj siab nws zoo li cas tiag. Kuv tsuas yog nyob luag ntxhi nrog kuv tej phooj ywg los mus tas li xwb. Tiam sis ua li cas lub sij hawm dhau mus zuj zus, txij hnub kuv paub koj los txog niaj hnub no, kuv yeej muaj txoj kev nco, kev hlub los tas li. Hauv kuv lub siab yeej xav ntsoov txog koj. Tsis hais uas kuv ua ib yam khoom dab tsi, ua hauj lwm dab tsi, lub sij hawm kawm ntawv los yeej xav ntsoov txog koj. Koj puas paub hais tias kuv hlub koj nyiam koj npaum li cas? Ua li cas zoo li koj yeej tsis pom hais tias kuv hlub koj, koj yeej tsis paub, los yog koj yeej paub tiam sis koj tsis qhia kuv xwb? Koj puas paub hais tias lub sij hawm dhau mus zuj zus, ntawm kuv tsuas yog tias txoj kev hlub loj zuj zus tuaj mus lawm xwb. Ho ntawm koj ne, koj ho xav li cas? Puas yog hais tias koj lam dag kuv hnub dhau hnub hmo dhau hmo kom kuv zoo siab nyob tos koj, es txog thaum kawg koj ho ncaim kuv mus xwb os? Yog hais tias nws zoo li ntawd tiag no, kuv thov kom koj ho qhia rau kuv ua ntej thaum kuv txoj kev hlub nws tseem tsis tau muaj qhov zoo qhov loj. Koj puas paub hais tias ib zaug no nyob ntawm kuv, kuv yeej tsis xav dab tsi li lawm. Kuv tsuas xav kom es muab koj nyob rawv ntawm kuv ib sab, nrog kuv mus ua txhua yam. Kuv mus qhov twg los koj nrog kuv mus, kuv mus txoj twg los muaj koj nyob ntawd, es thiaj li zoo kuv lub siab xwb. Tiam sis ua li cas koj tsuas yog hais tias hais lo lus hlub li ntawd rau kuv, tiam sis ua li cas koj ho tseem mus hais rau lwm tus thiab? Koj puas paub hais tias nws tsis ncaj ncees rau kuv li lawm? Tiam sis vim yog kuv hlub koj nyiam koj, kuv thiaj li yuav tau ua txhua yam txhawm rau koj. Txawm hais tias koj yuav mus hais li ntawd rau luag tej los kuv yeej tsis xav li cas, kuv yeej tsis chim rau koj, tsuas yog koj zoo siab xwb. Tiam sis kuv tsuas xav hnov ib lo lus ntawm koj hais tias seb koj puas hlub kuv tiag, los yog koj tsuas lam dag hnub dhau hnub hmo dhau hmo, laug lub caij lub nyoog kom hnub thiab hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Yog hais tias koj xav li ntawd tiag no, kuv tsuas xav kom koj qhia ib lo lus ncaj qha rau kuv, thiaj tsis ua rau kuv mob mob lub siab, thiaj tsis nco nco txog koj. Txawm hais tias kuv yuav nyiam thiab hlub koj npaum li cas los kuv mam li ua tus zam kev rau koj xwb. Thov koj tsis txhob dag kuv. Yog koj tseem dag kuv ntxiv lawm thiab, kuv tsis paub tias xyov nyob rau yav tom ntej no kuv yuav ua li cas txuas ntxiv os. Kuv qhia rau koj paub tias kuv hlub koj heev li. Txawm hais tias koj yuav kom kuv ua ib yam dab tsi rau koj los kuv yeej txaus siab tag nrho, tsuas yog koj hlub kuv xwb. Lo lus uas ib zaug no kuv xav kom koj teb rau kuv ces xav kom koj hais tias tus uas koj xaiv thiab tus koj hlub ntawd nws yog kuv. Tiam sis ntshe qhov no tsuas yog kuv xav xwb, nws yeej yuav tsis muaj tseeb li os. Hnub uas kuv paub koj ntawd los, kuv mam paub hais tias ib txoj kev mob siab thiab lwj siab nyob ntawm txoj kev hlub nws yeej yuav muaj los tas li. Yog hais tias thaum yus hlub tau ib tug neeg twg uas nws tsis pom yus txoj kev zoo, ib txoj kev hlub uas hlub nws nyiam nws, ntawm kuv ces kuv tsis paub hais tias xyov yuav ua li cas li lawm. Thov kom koj teb ib lo lus rau kuv thiab. Yog hais tias koj hlub kuv tiag no, qhia ncaj ncaj rau kuv, kuv thiaj li tsis mob siab rau yav tom ntej. Los yog koj tsis hlub los qhia kiag rau kuv, kuv thiaj tsis tu siab rau koj.